Kare. Igo rende omoerio bw'obogima obo, Yeso otoenekerie ng'a oboyii mboro, ekiagera ogosemeria nkoro ase abararire. Igo ng'ina Teresia omake ogetwe na abana bamwabo bonsi, nabo tware kobaa gosemeria ng'a timorora obogima obo bwoka motwomere oo, lakini morore ng'a Yeso kagocha omoerio nache kobokia abanto bararire ime ase chimbera. Igo nabo tonya koeboria ng'a naintwe mambia eyemo Yeso ekero arache, onye erabe twararire chimbero na bonsi ararire, ntonyore ensemo ya okobokigwa Mambia eria ekiagera okobua nkorokwo abanto bonsi mbaboke, lakini ensemo enene y'ogosemeria okonene nkeri ng'a, ng'aki toraboke, nsemo ki toraboke, ekero Yeso arabe kagocha. Igo ribaga eri riabene tware koriira, rinde eri ntochakere omogaka, igo koaneria ogotimoka okuya kwa omwana oo, okobori riube ri riuga riago, oribeke gati gati ye y'embera, omogaka bieka. Na ritorikowa origererie ebicha, bera korwa moino origererie gocha origererie gocha iga, bera korwa moino yes. Beka gati gati bono ya embera abwo gati gati, origererie ebicha, mbuya mono mbuya mono mbuya mono asanteni sana, Teresia inchuo naye obeke korwa aiga, ronga naye korwa. Onde obwate riuga otagete kobeka? Mbuya mono sana, asanteni sana, mbuya mono. Ah, igo ntagete goteba kwa niaba ya abarai baito b'ekanisa, nabo ntagete koirania ng'a mbuya mono ase efamily ya Ogeto na obwamate bwarorokane bore obuya ase omotienyi oyomo ekero tware korera Boazi. Engaki nere yabeire ya omorembe omonene, igo ntagete goteba na engaki eye ekero tware korera Boazi ase omotienyi oyomo. Engaki entambe egekoreta ebitina ase omochie, abanto basoa korwana, abanto babeana, lakini kwa hakika nabo ntagete goteba ng'a mbuya mono, ekiagera narorire obwamate obuya, na omorembe na okoigwana kwabeire ase omotienyi oyomo na enusu ekero twarenge gotarisia amang'ana a Boazi. Ng'ina mbuya mono ase etimu yaito yarwa ya yogotobwata chibicha, naende mbuya mono na etimu yonsi na okobwatana kwaba korwa aria America, na etimu ya Nairobi tumeshukuru sana. Nabo tware kogania omorembe na obuya, na buna naende tware chiira ase omokutano, nabo toganeretie omong'ina oria o Boazi amaya amo na omwana oria o Boazi. Nyasae ngorusia are abanto korwa inse obatinane gochia igoro, igo ntokomanya eki Nyasae agaporanetie ase obogima bwa omwana oyo otigare omong'ina otigare amaega amo na omwana. Lakini buna buna ecommunity, naende buna ekanisa, nabo twabaganirie ebisio bia ogosoboka, Nyasae agende kobakonya. Bono korwa ase egetabu gia okomanoka emerongo ebere na eyemo, ekebungo kiaye gia kane, igo biria egoteba ng'a Yeso ekero arache eria kabere, natinyia kera ririka korwa ase egati y'amaiso y'abanto ba Nyasae. Okorera na obororo mbikoba ororo ekero Yeso arache ase ense eria kabere. Igo ogosemeria gwaito buna abegeni nabo tosemeretie ng'a bwango Yeso ekero arache eria kabere, nasirie omobisa oyo otosumbuire, erinde erio atwareganie ase ense engiya y'okomenya, ase omorembe na obuya na amakweri arabe aetire. Igo rende aba tore moyo naintwe kotokorwa rituko ria rero, koreng'ana egetabu ki'omorandi kiana fungu rake laine gatano kegoteba, ng'a abare moyo mbamaete nabakwe, igo iga tokorwa iga koba challenge ng'a naintwe natorare mambia eyemo buna Boazi abere gakorara. Igo omorembe na ebisio noro twarotiga ase enka eye, tiga Omonene abasenie okobwatana gwe chinka chionsi ekero moragenda kera oyomo chinka chiaye, Omonene abe amabera y'epaara naende abae ebisio bi'obokare na kare, goika naende tosemerie Yeso gocha eria kabere, Kerabe torare naintwe gose Yeso ache atuoyie, togende ase enka y'ogotimoka okare na kare, ase erieta ria Yeso oyore Omoboria. Tosabe. Mobori Nyasae, Tata oito, oyore bw'omorembe. Twakobaki na korende ng'a mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao obwo bwarorokanire ase omotienyi oyomo, ekero twabeire tokoba ase enka eye ase eng'encho y'okorara kw'omosomba o Boazi. Omanyire kwarire chiira chingiya chi'ogotoa ogosemeria buna abegeni, ng'a ekeene omobisa bw'omoerio aye kagosirwa namakweri, na bwango igwachire gotoroseria ase agaya Omonene ase torache komenya goika kare na kare. Kwararirie amang'ana aya ase egati y'abanto bao, otokonye Omonene naintwe, abatore moyo, tonya kwenigaria na kwerigereria ng'a ekeene ntorare buna Boazi ararire, lakini ogosemeria gwatigire ase obogima bwaito nkoring'o ekero orache Yeso, baria barabe bakwete ase oromana nababoke, ndiri banyore ensemo y'obogima boria bwa kare na kare. Ee, Boazi tiga atimoke ekiagera amatuko aye abeire, na toinyori naintwe abatore moyo ekero tokorwa rituko ria rero, Ng'a twabekerwe chimbebe ne chingaki chi'okomenya gwaito Omonene ekero chirabe chigoika, ntotimoke buna Boazi atimokire. Mbuya mono ase engencho y'omong'ina oye otigaire magega, mbuya mono ase engencho y'omwana otigaire magega, mbuya mono ase engencho mama omwabo otigaire magega, na mbuya mono ase engencho ya mama omwabo otigaire magega na tata omwabo, na abana bamwabo bonsi Nyasae. Nabo tware koboria otoe omorembe bw'ebirengererio, ogende kobasiira na obakonye, na intwe twensi aba twabeire tobeire tokobaa Nyasae. Twaganirie obuya bwabo toisane ekero tokorua, twaganirie omorembe o Kristo otigare koba enka eye, na otoinyori ng'a bwango Yeso ngocha ore, erinde erio otwariganie ase okoba omochie omuya gwatoroseiri, ndiye erabe seito ase obokare na kare. Bono igo tokorua rituko ria rero, kera oyomo nkoirana are korwa ase agenda Nyasae. Twasabire otoe amabera oye epaara ogende amo naintwe, kerabe tobe moyo mbuya, na kerabe torare naro mbuya, tosemberie mambia y'okobokigwa, eyio toganyete buna ogosemeria gosesenia ase egati y'ekanisa entigari. Gwancha kogokoreke bono, ekero torabe tokobwatana gwancha kogokoreke orende efamiri eye ase enchera yonsi, obisi bwabo omonene koranche obobogorie, na obainyore ase eng'encho y'oboruoti bwa kare na kare. Twasabire amabera atoisane kera oyomo, ase erieta ria Yeso oyore omoboria. Amen. Omonene abasesenie. Twakorire bono, toratware obosomba.